Pobitro Issoro hora sunibong Ephesiyo 5 bak 1-ottun duri. Senotte Issoror agajor po ijebe Issoro lej adeye oyo. Kristoi amare hoj peinei tare te amatte dede dokke guri hojpanaganot sollo. Issoro sidu tumba jinis obatte tare te dali dokke guri gojeye. Hintu sadu manuchunot lak noi hinoite sanda ham ar bek opobitro ba lubbo hamani tomar moddhe nango no thana dorkar. Hajocche hoda, murukko hoda, bojong solasoli hoda, jeni lak noi, seni bad dinei huji hoda huohi gorana dorkar. Haron tumi iyen hobor po je sanda guritte opobitro manjotte ar mukti pujiye je lubbo gore, sigunotte Issor ar Kristor rejjoganot huno odhikar nei. Huno jone ortho sara hoda loi tomare no togadok, haron siyenittei omanyo guriyegunor ugure Issoro raggan eje. Senottei tara loge bak loye no oyo. Haron ek somoy tumi andarot ela, hintu Probu iyot ikke tumi por ola. Poranor puo soba dokke guri solo. Haron aptar phollo olode bekkanit gom, dharmik ar sotto, jeni Issore guji lobar lak siyeni hobor peba. Phol neye andaranot hamani loi song no poccho, hintu siyenit dus degei duo. Haron tara gubone goronde siyenit sombonde hobareyo lajot hoda. Hintu jeni dus degei diye oi, siyeni poranor darai pogodang guri diye oi. Haron jeni pogodang guri diye siyeni olode poran. Senotte te hoi, "Gum jotte sigun jago, morattun ji udo." Sebeden Kristoi tomare por dibo. Senotte uskare ado, murukko manjor dokke guri noi, hintu giyani manjor dokke guri ado. Somoyen gome hamot lago, haron dinun olakke bojong. Senotte ogiyen no oyo, hintu Probur icchegan buji loyo. Simeneye mottoi mattol no oyo, hintu sei bodoli aptaboloi boron oyo. Tomar ontoranit Probure gidodi bahini guribattei bahini gittoi, huji hoda gittoi ar aptar gittoi ekjone onyo jonore hoyo. Amar Probu Jisu Kristor nange Bap Issorbore bekkanittei onsur huji hoda hoyo. Issorbore dorinei ekjone onyo jono tole thakko. Pobitro Issoro hora malengoni begobotte ashirbad gok. Amen.